Este asombroso animal bucea bajo las arenas del desierto. Aunque no navega por las dunas de Arrakis, domina la arena con una habilidad que parece sacada de los gusanos gigantescos de Dune. Se trata del pez del desierto. No es un pez auténtico, sino un reptil de unos 20 centímetros de longitud. Se extiende por los desiertos del Sahara y Arabia. Tiene una forma hidrodinámica. Su anatomía y movimiento cambian el comportamiento de la arena cercana a él, haciéndola parecer un fluido viscoso, por el cual puede desplazarse a voluntad. Literalmente, se mueve por las arenas como pez en el agua. Sigue al Búho Azul y suscríbete.